Aku banyak bulan dah tarang nasi ni, tapi saya ngomong dah. Ang mundo man ang rodo para lok ni lok ni. Ya. Aku pun malas song aku apa je. Lap song siapkan. Ini bertemu lagi. Nah memukan bunyi. Keninang hantai makin lagi nang mungkin pameri tembu. Tóc sang si tây jaman tuổi hay nan ngô ya quý li bu mong si ta tây nghi ôm lạc trên